Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi onoráre duniyair ekkán hotá hoilam de, toi añára de asé duniyair ekkán hotá hoilam de ki, añárar de asé, añárar hók loi, añárar dignity loi, Arkanot ekká de asé, safe zone banai añáráre dito hoilam. Duniyaire aros goillám. Toi duniyai aros zodi duniyai yián no faro de óile, añáráre Arkanor mazé safe zone banai ar tubi loi zodi di no faro de óile, no do de óile, tóile añára arekkán hotá onoráre sual gorí duniyaire. Kobba kúla zamagare sual gorí de. Kiyán hoilé, ar Bormar mazé zedún zat asé bekkúnore military zandra loire self defense gorer. Zar hók te, taráttu hók tái baade yó ki gorer? Tará hók tái baade yó ki gorer de? Self defense gorer. Hók taráttu ful asé, Borma zendilla, Mog endilla, Cíyang endilla, Keceng endilla, Kaiyang endilla, Mueng endilla. Bekkún ek dhoilla ói baade yó tará military zandra loi self defense gorer. Toi añára óde Arkanor bútore uggúa ethnic, añára óde Arkanor bacinda Ruáingga tairanra. Tóile añáráre duníraye political gorí zulum gorí añáráre duñraiyé deri. Mari dóri zai duñraiyé deri añára kúci aiccé de no. Duñraiyé. Toi ehón ze tuáñra hé zate mela soler, self defense soler. Toi añárar Ruáinggattún uggúa self defense uçá no foittó né? Self defense añáráre uggúa diya no foittó né? Añára self defense uçíbolla hoilé mottor Mog de asé guzori uçé. Tóile ei hísabe añáráre Moge zulum goijjé de no niki? Añára tóile Moge, toi self defense taráre military marer Moge. Añára edde hottú de self defense, Ruáingga self defense uggúa uçí uçí de edde hottú maitto, Mog self defense edde hottú maitto. Tóile Bormare duñraite asan no óito? Tóile ya añára uttúm óiyore ar Mog de asé guzori uiththé. Tóile ei hísabe añáráre duñraiyé de Mog ar de Bormaye duní zone political gorí duñraiyé de sabun no niki? Toi duniyaiye de asé sabun no hoódde. Duniyaiye hoódde Moge duñraiyé de no, sorkare duñraiyé de. Añára uggúa sorkare duñraiyé. Sorkaror muattí Mog involve accíl de. Tóile yettór mazé añára yá hoódde de, añára yettór mazé self defense uçíyum hoiyí, tuáñra edde hottú duñró, añára edde hottú duñrai. Ki añára Arkanor mazé asé de dui zat, uggúa Mog zat, uggúa Ruáingga zat. Duní zat zodi fúañti duñraidde óile, kutta dunúwa zodi cíyal duñraidde óile cíyal dái faribó de. Zodi uggúa duñraidde óile, ar uggúa zodi honó mikká sáan no dite fari de óile, cíyalle uzan maribó. Eén gorí ar, toi Mogottu eén obosta kiyá óile, Arkanor mazé Mog sontoras edde dái faribó de, ar honó zatottu átiyar dóri no fare, Mog ek zate dóri fare de. Yá hé ki alan híba ki aiccé? Tóile yíantu buzí faillám de, Borma loi Mog loi involve óiyore añáráre fargai diyé de. Onoráttu buzá zan aiyér né ze? Tóile aijja hé jinis cán añára zani farir de ri, añárattu bol nai de, cokti nai de, añárattu honó ar zonor modot nai de tolla, añára no farir de ri. Toi no farir buli, añárattu dec iyanor mazé no za foredde né? Tóile duniyaittú añára zodi Arkanor Ruáingga de yián zodi duniyaiye zane de óile, duniyaiye buzí faijje de óile, añára Ruáinggare duniyaittú self defense uggúa banai register gorí, añáráre zoldittú zoldi diyóre, añára yó Arkanot zaiyóre, ze Ruáinggar fuare, Ruáinggare zulum gorí, guli mari, zorai, maiya mari ep gorí, mari felaiyé. Añára yó héçe zaiyóre, añár bái beradorore ze maijjé, aññí yó taré mariyóre, aññí yó yían zai tíaiyum boi. Onora tíaiba né ze? Aññí yó Ruáingga, aññí mari felaiyé de Ruáingga. Toi Ruáinggar bodole añára Ruáingga oboicco loi zaiyum, oboicco loiyum. Añára honó ethnic loiyóre fosán nai añára loi. Montor Ruáinggare maijjé de, Ruáinggare zulum goijjé de, moc híbar loiyóre añára hohóno eri no diyum. Ruáinggar hók ze hári loiyé, Ruáinggare ze zulum goijjé, taré honódin eri no diyum. Añára hámaka taré mariyum. Montor ethnic loi ki nai añára? Añára honó ethnic loi baza nai, ethnic loi añára loi honó ki nai, fosán nai. Kintu ke añár Ruáinggare, añáráre ze mari dóri, zulum gorí, añár hók hári loiyé, añára tattú zaiyóre, zeéne fari éne hók hári loiyum, loiyum. Tóile duniyare hoóidde añáráre uggúa self defense banai, añára de asé añárar hókkan añára loi faribán. Tóile duniyaiye añáráre bol di zettót Moge añáráre stand no gorér self defense or, duniyaiye accept gorí añáráre uggúa self defense banai, añára zaiyóre self defense goijjum. Añára ze self defense goijjum bái, añára ze self defense goijjum bái. Tóile duniyai zodi no dór de óile, duniyai zodi yián gorí no dór, añára safe zone mane Arkanot no dór, self defense banai no dór de óile, añárar dóilla ethnic duniyair maze no táhon bout betor. Añára duniyait ar táito no sai, tóile tuáñra honó ekkán gorí no faille, añárar demagoré añára eén ekkán céñc loiyum, eén ekkán demak bodoli zaiyum boi, ze demak bodolar zoriya duniyai asami bono. Añára doriya no zaiyum, hál no zaiyum, mura no zaiyum, bag balluk ore no zaiyum. Añára zikká bari ikká zat di añárar foran añára di felaiyum boi, héto dinor maze duniyai yián no hoiyo ya. Itará ettór ham goríbo de añáráre age ken no hoilé ya, yáde duniyait yáde asé añára, itarar asami boni dilam boi ya. Montor ezzon tákile ezzon íba yé duniyair lak tará cúru goríbo. Kiyá añár koum tuáñra insáni gorí no zonor zoriya, hoiyé de hotá no dóronor zoriya, gorí no zonor zoriya, ze zikká baikká zam mari moijjé de. Tóile yiánor zimmadar tuáñra, hé hoór insáf ezzon tákile yó gorí zaibo. Tóile añára duniyaittú ki saiyum? Uggúa self defense saiyum. Añára hámaka, añárar hókolla añára zeéne fare éne self defense goijjum, hók añára failé failam, mori gilé failam boi. Montor duniyaittú añára self defense banai diya foribo. Tóile hotá beci lamba ói giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.